DVC a zohtu nan dihlak lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. March ni 26 tiang thawng kan hlat khawhmi ka rak chim lai. Tualchung thawngpang ka rak chim lai. Hakha khua March ni 26 an i 47 nak ralkap dokalnak cu Myanmar ram ca thlacamnak in caan hman a si. Hi thlacamnak cu Hakha Christian Minister Fellowship HCMF hruainak in tuah a si i tutan cun a voi sarihnak a si cang tiah kan theih. Thlacamnak cu Hakha khua Khrihfabu kip ah tuah a si i March ni 26 a voi sarihnak Myanmar ram ca thlacamnak cu Khrihfabu pariat ah i ṭhen in thlacam a si tiah thawng kan theih. Hi thlacamnak hmun ah biaknak lei rianṭuantu upa hna Khrihfabu kip ah ṭuanvo i pek in hi thlacamnak cu an hruai hna. Hakha Christian Minister Fellowship HCCMF cu Thlacamnak lawng si loin a liamcia Hakha khua ralkap dokalnak lamzawhnak zongah an i tel i anmah hruainak zong in lam rak zawh bal a si. Myanmar ram ca thlacamnak cu HCCMF hruainak in cawn ning ni fatin tuah a si tiah thawng kan theih. Chin ramkulh Tedim peng nih ralkap le palik ralrin peknak an thanh. Chin ramkulh Tedim peng nih ralkap le palik sinah ralrin peknak cu March ni 25 zan ah Tedim Civil Society Support Facebook page in ralrin an pek hna. Hi ralrin pekmi ca chungah mizapi nih ngeihmi Lai meithal pawl kha hramhram in ralkap sinah ap u ti bantuk a um ahcun kan in kah ve cang hna lai. Cun inntek nawlpeknak um loin inn chungah luhhnawh le tlaih ti bantuk a um ahcun Civil Armed Force nih kan in kah ve cang hna lai tiah hlankan in theihternak le ralrinnak kan in pek hna tiin an langhter. Chin ramkulh Tedim peng ah nifatin in ralkap uknak dokalnak langhter a si i tlaihkhihmi le tlaihkhih dingin nawl chuahmi zong an um. Cu hlei ah Lai meithal paoh cu ralkap sinah nan ap dih lai tiin nawl chuah a si caah hi bantuk in ralrin peknak an thanh hi a si tiah thawng kan theih. Wah miphun mino nih Wah hriamtlai phu cu an kaa i cip sawh lo dingin nawlnak an tuah. Nihin Myanmar ram thil cang kong he pehtlai in Wah hriamtlai phu UWSA a kaa i cip sawh lo dingin Wah miphun mino phu nih March ni 26 ah nawlnak an tuah. Myanmar ram uknak a latu ralkap nih rammi an thah nawnmi hna hi Wah hriamtlai phu nih a zoh sawh hna ding le a kaa aa cip sawh ding a si ti lo. Rammi humhimnak a pek ve hna awk a si tiah Wah siangngakchia phu komh le nu hna rianṭuannak phu komh telin phu hra nih Wah hriamtlai phu UWSA sinah nawlnak an tuah. Hi bantuk in nawlnak a tuahtu mino hna nih Wah hriamtlai phu ralkap lutlai Bok Yu Chiang sinah hriamnam in uknak a latu ralkap nih Wah miphun an tlaihmi hna tel in a dang tlangcungmi tlaihmi vialte luatter ding kan tawlrel piak u. Ralkap dokalhnak a tuahmi rammi hi Wah hriamtlai phu nih kilhkamh u law dirpi hna u. Federal Democracy lamtluan kongah nan dirhmun fek cu mizapi theih ding tein kan thanhpiak u tiah an langhter. Wah hriamtlai phu hi rampi kahdaihnak minthut NCA ah min a thu rih lomi a si i tlangcung hriamtlai phu vialte lakah a thazaang a ṭhawng bikmi phu pakhat a si. Wah hriamtlai phu Wah miphun hna an umnak hi Myanmar ram chungah anmah tein khuakhan lairelnak a ngeimi miphun an si. Wah hriamtlai phu cu anmah tein ralkap lei cawnnak sianginn zong a ngeimi an si tiah RFA nih a ṭial. Sagaing ramṭhen Tamu khua March ni 25 zan ah khua humhimnak a latu mino hna cu ralkap nih an kah hna i pahnih an nunnak a liam. March ni 25 zan Tamu khua kahnak ah minung pariatnak tlawm lo an i hliam i aa hliammi hna cu Kalaymyo sii-inn ah kalpi timh a si. Asinain ralkap nih Tamu mengli keih in an kham hna caah India le Myanmar ramri More sii-inn tu ah an chiah hna. Hi bantuk in khua humhimnak a latu hna kah an ton hi lamzawhnak ah aa telmi siangngakchia an umnak inn a si lai tiah an zumhmi inn paoh cu ralkap nih an luhhnawh hna. Cu thawngpang theih a si in khua humhimnak a latu mino hna an rat lio ah hi bantuk in ralkap nih meithal in an kah hna hi a si. Hi kahnak ruangah pa pakhat cu a hmun ah a nunnak a liam i pakhat cu March ni 26 zinglei More sii-inn ah a nunnak a liam. Tamu khua hi Chin miphun tampi khua an saknak hmun a si i Tamu he naihniam tein a ummi Khampat zongah Chin miphun tampi khua a sami an um. Tamu khua thil cang kong thawng theih a si in. Khampat khuami zong thinphang ngai in an um caah mino zeimawzat zong a himnak ah an zaam tiah BBC nih a ṭial. Ralkap nih ngeihmi chawlehthalnak pakhat cu America cozah le British cozah nih phihkharnak a tuah ṭhan. Myanmar ram uknak a latu ralkap lutlai hna chawlehthalnak pakhat a simi Myanmar Economic Corporation MEC cu March ni 25 ah America le British nih phihkharnak an tuah ṭhan. Ralkap nih a ngeihmi Myanmar Economic Corporation he aa pehtlaimi America ah an ngeihmi le an chiahmi vialte cu America Financial Minister nih phihkharnak a tuah. Hi kong he pehtlai in America ramleng lei pehtlaihnak Minister Antony Blinken nih ralkap nih ramchung ah leitang chuak thil pawl thawk in khualtlawn kainak rian lei chawlehthalnak a phunphun hi anmah kuttang ah an chiah i cu an tuahsernak ruangah ralbawi vialte an rum dih cang. Cucaah atutan kan i tinhmi hi cu vialte an chawlehnak cu phihkharnak tuah in tangka hman awk ngei lo dingin an sinah a lutmi tangka lut vialte phih dingmi kha kan i tinhmi a si. Hi tangka hna hmang in rammi kha hriamnam le a phunphun namnehnak an tuah hna caah hi bantuk phihkharnak kan tuahmi a si tiah a chim. Hi bantuk in America nih Myanmar ram uknak latu ralkap lutlai hna chawlehthalnak a phi a thanh khawh tlawmpal ah British cozah zong nih phihkharnak a tuahmi a hun thanh ve hi a si. Hi kong ah British ramleng lei pehtlaihnak minister Dominic nih rammi sinah sualphun tam tuk a tuahtu Myanmar ralkap dantat ding ah British tel in ramkip rianrang tein kan cawlcang lai tiah a chim ve. Ralkap nih an ngeihmi chawlehthalnak dangdang le ralbawi hna he pehtlaihnak a ngeimi chawlehthalnak zeimawzat zong America nih phihkharnak a rak tuah cang tiah BBC nih a ṭial. Myanmar ram uknak latu ralkap lutlai Senior General Min Aung Hlaing nih tonnak ngeih ding in sawmnak a tuahmi KNU nih a el. Uknak a latu ralkap lutlai Senior General Min Aung Hlaing nih Karen hriamtlai phu KNU he tonnak ngei ding in a sawm hna nain KNU nih uknak na lakmi rammi sinah na pek hlan lo tonnak ding sullam a um lo tiah March ni 26 ah lehnak a tuah. Hi kong he pehtlai in Ba-an KNU pehtlaihnak zung in Saw Aung Pan nih Senior General Min Aung Hlaing nih tonnak ngeih ding in sawmmi le halmi he KNU nih kan halmi a ṭuanchuah taktak lawngah tonnak kan ngei lai. KNU nih kan halmi cu zapi theih in cathanh zong kan chuah cang tiah a chim. KNU nih cathanh a chuahmi chungah rammi humhimnak dingah ṭuanvo a ngeitu le a zohkhenhtu ding ralkap le palek nih ramchung ah dai tein duhlonak a langhtermi mipi ṭhihpheih tukvelh le thahnawnnak tuahmi hi KNU nih kan cohlang kho bak lo i hi tuahsernak nih rampi ningzahnak a chuahter. Ralkap nih ramkhel cawlcanghnak in chuah i miphun tlukruannak a ummi cozah sinah uknak pek ṭhan ding ti bantuk an langhter. Cun cathanh chungah duhlonak a langhtermi mipi thahnawn ding in hmunkip ah ralkap le palek na thlahmi hna hi a rannak in ngol cang law kirter cang hna. Kahnak tuah lo ding in hmunhma kan zuahmi chungah na chiahmi ralkap zong kirter cang hna. Ramchung dihlak kah ngolnak thanh in cucu ṭuanchuah ding. Tlaihkhih a tongmi vialte thlahpiak dih ding. Duhlonak langhter ruang i taza cuai liomi vialte zong a rannak in thlah ding. NCA cahran chungah aa telmi zulhphung vialte ralkap le palek nih zulh ding. Minung limhang a zortermi tuahsernak tuah lo ding. Hriamnam hmang in mipi ngeihmi eidin ding le ngeihchiah chawva chuh lo ding. Hramhram in rianṭuanter lo ding. Upadi ning loin tlaihkhihmi le tlerhkhonh hnuah tazacuai le thongthlaknak tuah lo ding. Ngandamnak lei kong ah zapi covo a simi kha tlamtling tein pek ding, sianginn, sii-inn, siikhan le biakinn hrawh lo ding le ralkap hmunhma lak lo ding zong an langhter chih. Cu pinah nu le ngakchia cungah nupa sualnak siseh, thahnawnnak siseh tuah hrimhrim lo ding le ralkap ṭuan ding ah hramhram in mi auh lo ding zong an cathanh chungah an telh. Hi cathanh chung i aa telmi na ṭuanchuah dih hnu lawngah tonnak kan ngei lai tiah calehnak an tuah tiin RFA nih a ṭial. Myanmar ram CDM cawlcanghnak cu vawleipi remdaihnak laksawng Nobel Peace Prize pek dingmi cazin ah an telh. Norway hrambun Oslo University professor minung paruk nih Myanmar ram CDM cawlcanghnak cu kum 2000 le kum 22 vawleipi remdaihnak laksawng Nobel Peace Prize pek dingmi cazin ah an telh. Hi kong ah professor minung paruk nih Myanmar ram ah ralkap nih uknak an lakmi, duhlonak an langhtermi le zungkai loin CDM cawlcanghnak ah an i telmi hi ralkap cozah nih zeihmanh rian a ṭuan khawh lo dingmi fiang tein hmuh khawh a si. Hi tuahsernak vialte le duhlonak an langhtermi hi kan cohlan i kan dirpi caah atu bantuk in cazin ah telh ding in kan hal hi a si tiah an chim. Hi kong ah professor pakhat nih atu bantuk in cazin ah telh tlak tiah kan ruahnak cu hi uknak a latu dokalnak hi CDM cawlcanghnak nih a tei hrimhrim lai caah hihi vawleipi ah tuanbia a si lai i uknak a latu dokalnak ah a ṭha bik hriamnam a si timi zohchunh ding a si lai caah hihi fak ngai in kan dirpi tiah a chim. Hi minung paruk lawng si loin a dang ṭuanvo ngeitu cheukhat zong nih Myanmar ram CDM cawlcanghnak hi Nobel Peace Prize pek ding in kan dirpi lai timi thawngpang a lengmi tete zong a um. Hi laksawng kong he a van i tongkheng thiam ngaimi cu a luancia kum 30 1991 kum lio ah Myanmar ram ruahnak petu Daw Aung San Suu Kyi zong Nobel Peace Prize an rak pek bal tiah DVB nih a ṭial. DVC thawngpang a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. March ni 27 ah kan i tong ṭhan hna lai.